Pajatu pa 5 November 2025 ndi tsiku ndithu limene aphungu a nyumba ya malamulo anayamba ndithu mkumano wawo kumeneko. Ndezi kuoneka ndithu kuti kumeneko aphungu amene anapita ndithu ne ma emotion kumeneko. Mongatu ambiri tikusatira bwino kuti mu parliament yapita ija aphungu ndithu amene anali mbali yolamula boma anapita ndithu ku opposition, amene anali ku opposition anapita ndithu ku boma. Nde tebulo ndithu inatembenuka, nde zikuoneka ndithu kuti kumeneko anthu anapita ndithu ne ma emotion. Ndetu paja ku dziko kuli crisis ya mafuta ndithu a galimoto. Ndetu posatira crisis imene ambiri ndithu anayamba kuloza chala boma kuphatikizapo maka ndithu achipani chotsutsa boma amene watundi achipani cha Malawi Congress Party. Ndi amene ndithu akumakhala pasogolo maka kuzuzula usogoleri kuti ndithu ukukanika kutumikira bwino nzika za dziko la Malawi. Komano chonsecho vuto limene lakusowa ndithu kwa mafuta galimoto anayambisa ndekuti ndi amene ndithu achipani cha Malawi Congress Party chifukwa kuti pa nthawi imene akhala akulamulira nzika za dziko la Malawi kokha ndithu vuto limene likuchitika kwa nthawi ndi nthawi. Komano nkhani imene aphungu ena ochoka ndithu kumbali ya independent sanayilandire bwino kumeneko, ndipo anapanga react. Ndi reaction yawo imaoneka ndithu kuti akuzuzula kwambiri amene wa achipani chotsutsa boma cha Malawi Congress Party, makaponena ndithu kuti asalimbane kwambiri ndi kuzuzula usogoleri umene ndithu kuyendesa dziko padakali pano pa, makaponena kuti boma limene lakha masiku ochepa kwambiri ndeti likugwira ntchito. Amanena zoti ndithu 2 weeks ndimene boma limene lakha nditi likugwira ndithu ntchito. Ndefunso nkumati ndi phungu wadera lakuti, komanso ndekuti zina lake ndi ndani maka ndithu amene amapanga defend chipani cholamula. Phungu amene dzina lake amadziwika zoona kuti Yona Adadawiza Nkandawire, amene ndithu amachokera chigawo cha kumpotoko cha Kurumpi West ndithu ndi kumene amachokera ameneyi. Ndetu phungu amene anayankhula ndithu zambiri maka ndithu kuzuzula amene achipani cha Malawi Congress Party, maka ponena kuti achipani cha Malawi Congress Party nawo ndithu anakanika kutumikira nzika za dziko la Malawi atapasidwa ndithu zaka 5. Ndimene ndithu amayankhulira pamenepo. Ndeno kwenako ndithu akulimbikisa chipani cha Democratic Progressive Party kuti ndithu maka chisachite chidwi ndi zimene ndithu achipani chotsutsa cha Malawi Congress Party akuyankhula. Malo make akhali ndithu focus pofuna kuthana ndi mavuto amene ndithu nzika zikukumana nawo padakali pano. Tate timveni ndithu zimene anayankhula amene wa Ayona Adadawiza Nkandawire, kumapita kwake ndithu timalize ndi nkhani yathuyi. DPP is only 2 weeks old. Do you think they can import fuel in 2 weeks? In 2 weeks? Do you think they can change the economy in 2 weeks? Let's be fair enough. Who gives birth in less than 8 days? Even chickens, ngakhala sabwe simaswa pa 8 days and 21 days. DPP, you are blessed, and I give you all the mandate to rule. Don't listen from the Egyptians. All these Egyptians you see, you shall see them no more when you implement it. Consider winding up. Honorable, consider winding up. Your time is out. I know that the new minister of transport would consider the Rumpi Nyika Chitipa Road. This thing has been a song for long years. If the minister of finance wants to test his power and his ability to deliver, start with the Rumpi Nyika Road. It's where people are going to believe. That with these few remarks? With these few remarks. You know, the anointing is just coming. The AIP, we support the government for reducing the contribution of 10,000 kwacha to every bag. I have to promise the people of Rumpi West. It is for the first time in history for the people of Rumpi West to repeat an MP. Rumpi West Simabwereza. But for the sake, I announce here in Parliament, all beneficiaries of subsidy fertilizer in my constituency, everyone is going to be topped up with 10,000 kwacha.
Actually, I'm going to pay for everyone who is a beneficiary for the fertilizer to support the presidency. Thank you. I thank you. Thank you. Thank you. Honorable members. Chabwino tawamvatu pamenepo mmene akuyankhulira akuchitatu ndithu kupereka zitsanzo pamenepo kunazona kuti ndizovuta kwambiri kuti anthu angokhala mboma kwa nthawi yochepa ndekuti mavuto ngati amene akusowa ndithu kwa mafuta agalimoto athane nawo makaponena ndithu kuti mafuta amenewo amachoka ku maiko akunja ndizovuta kwambiri kuti mu space ya 2 weeks ndekuti mafuta amenewo akhale zonena kuti ndithu afika ku dziko la Malawi. Akupereka chitsanzo ndithu cha nsabwe pamenepo kunazo kuti imatha kukhala ndithu masiku 21 isanapange multiply kuli bwanji anthu onena kuti ntchito ndithu angokhala masiku ochepa mu ofesi. Nkhani imeneyitu ikubwera makaposata ndithu kuti kuli chilala chimene ndithu chagwa ku dziko la Malawi makankhani okhuza ndithu ndi mafuta agalimoto. Ndipo satira zimene ndithu ambali ya boma amene ndithu amayankhulira boma amene atundi a Shadrack Namalomba akha ndithu akufotokoza maka kunazona kuti boma likuzindikira maka ndithu nyengo zimene nzika za dziko la Malawi zikukumana nalo maka ndithu kunkhani okhuza ndi mafuta agalimoto maka kusowa kumeneko. Amafotokoza maka ndithu zifukwa zimene zikupangisa zonena kuti mafuta amenewo akhale ndithu akuvuta. Amazafotokoza kunoti ndithu mafutawa amachedwa ndithu kuti afike maka posatira ndithu kuti ku dziko la Tanzania kumene ndithu kunasikira mafuta amenewo kunali zionesero zimene zinabwera posatira ndithu kuti kumeneko kunali kusamvana nkhani okhuza ndithu ndi zisankho. Kumeneko ku Tanzaniako matruck amene amanyamula ndithu mafuta amenewo anawapanga hodi anakanika ndithu kuti ayende ndipo satira zimenezo ndi zimene zinapangisa ndithu kuti kukhale crisis yofika ndithu pamenepa. Koma mafotokoza kunazo ndithu atakambirana ndi dziko la Tanzania anaoneka ndithu kuti kumeko apanga litizi matruck amenewo kuti ndithu azikhala akutukira ku dziko la Malawi. Ndipo tenga ndithu kuti ku Tanzania ndi kutali komanso ndithu kuyenda kwa matruck oti anyamula katundu maka ndithu mafuta amenewo zinalibe zovuta kuti angafike mwina kwa masiku ochepa. Ndipo ndithu pakatipa kunazamveka nkhani zonena kuti ndithu mafuta amenewa atsigulidwa pa boda akubwera. Nkhani imeneyi tinaona ndithu kuti a Zodiac anabweranso ndithu kuzachitira umboni kuti matruck amenewo anyamuka ndithu akubwera nthawi iliyonse akhala kufika kupanga ndithu stabilize situation yakusowa ndithu kwa mafuta magalimoto. Timve ndithu zimene anayankhula a Zodiac kusimikiza kuti ndithu mafuta amenewo akubwera. Kumapeto oke ndithu timaliziseni nkhani yathu. Ndi nthawi ya nkhani mwachidule. Galimoto za mtundu wa tankala zomwe zanyamula mafuta agalimoto osiyanasiyana zayamba kufika mdziko lino kudzera pa chipata cha Songwe mboma la Karonga pomwe zina zidakali ku doko la Dar es Salaam kudikira akuluakulu a dzikolo kuti azilole. Mmodzi mwa madrayiva onyamula mafuta Apo Nesa yemwe talankhula naye pa chipata cha Songwe pati galimoto zokha zonyamula mafuta ndi zomwe zikuloledwa kulowa pa chipata cha Kasumulu mdziko la Tanzania. Chabwino tamva pamenepo a Zodiac ndithu kuzasimikiza maka ndithu pa nkhani imene yokhuza ndi mafuta agalimoto kuti akufika ndithu ku dziko la Malawi. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati maganizo alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tilemekezenso ndithu maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi News ndithu panga subscribe ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika kuti kuzipeza kwake kuzikhala ndithu kosavuta.